Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. Tenemos que ser fuertes y eso intimidará a los hombres, ¿de acuerdo? Lo escuché, seré intimidante. Juan Viva levantó sus dos manos y gruñó como un Godzilla. La miré sin emoción, ¿me veo mal? Sí, nunca te tomas nada en serio. No soy buena en todo como tú. Eres inteligente. La felicité como nunca la había hecho con nadie. Pero siempre estás bromeando, así que pareces más tonta que inteligente. Estás tan extraña hoy. Acabas de decir que soy linda y luego soy inteligente. La pequeña parecía tímida porque esto era nuevo para ella. Preferiría oírte quejarte de mí como siempre lo haces. Te amo. ¿Ah? Estaba rara hoy. Quiero decir, tenía buenas intenciones para ti. Yo... Ups. Juan Viva saltó hacia mí para abrazarme. Olía a talco para bebé de ella. Me sentí como si estuviera abrazando un bebé pequeño que olía a leche. ¿Por qué me abrazas? Soy tímida. Ni siquiera puedo hacer contacto visual. Hoy dijiste que soy inteligente, linda y simplemente dijiste que me amas. Estoy nerviosa. ¿Entonces me das un abrazo? Le acaricié la espalda suavemente y me reí. Es una forma extraña de demostrar que eres tímida. Estamos juntas la mayor parte de nuestra vida. Solo tenemos 17 años, pero. Porque hablas como si tuviéramos ochenta. Ni un día me separo de ti. Eso es cierto. Plen, si tienes novio te casas algún día. Seguro que me sentiré sola. La pequeña me soltó y me miró desde muy cerca. ¿Qué debería hacer entonces? No tengo ningún plan a corto plazo. La pequeña todavía me miraba. Nuestros ojos se encontraron durante mucho tiempo. Como si sus ojos castaños claros me llevaran a un mundo muy, muy profundo y desconocido para mí. ¿Cómo es que tuvimos este momento? Pero para remediar eso, ¿ah? ¿Tendré a alguien antes que tú? Pleu, ¿por qué me trajiste aquí? Juan Viva me siguió de cerca como un gatito mientras miraba una pintura de acuarela mezclada con granos de café dentro de una galería. Visitamos una exposición de un artista independiente que leí en una revista. No hubo demasiados visitantes. Pensé que los tailandeses preferirían algún otro entretenimiento como conciertos o centros comerciales. Estamos aquí para mirar el cuadro. No entiendo estas pinturas. ¿Las entiendes tú? No precisamente. ¿Por qué estamos aquí entonces? La miré y suspiré. Estamos aquí para buscar novios. La pequeña niña me miró confundida. Dijiste que tendrías novio antes que yo. Así que te traigo a donde podrás encontrar a alguien adecuado para ti. No veo a nadie adecuado aquí. ¿Cómo puedo explicar esto? Creo que los hombres que no vinieron aquí no tienen estilo. Admiré la exposición de granos de café. Si quieres un buen chico, tienes que venir a un lugar lindo como este. Te estoy dando una lección. ¿Qué lección? Puedes encontrar un buen chico en un lindo lugar. Conocerás a un chico al que le gustan las artes, con estilo, con dinero para comprar estos cuadros. Es como si te fijaras un mercado objetivo. Suenas tan complicada. La pequeña niña se rascó la cabeza y sonrió. Si crees que es bueno, creo que es bueno. Eres tan tonta. Traté de explicarte lo más simple posible. ¿Cómo puedo explicar esto? Crecimos juntas. No quiero verte salir con alguien sin gusto. Si estás buscando a alguien, tienes que buscar en el lugar correcto. Pero no quiero a nadie que sepa pintar con café. ¿Qué clase de hombre quieres entonces? Quiero un buen hombre. Juan viva sonrió. Supongo que tengo que ir al templo. ¿Quieres un monje? Eso es tan pecaminoso. Pero ahí... Un lugar que pensé que no tenía visitantes. Conocía a alguien de nuestra edad. Un hombre apuesto y con buen gusto admiraba el cuadro desde el café. Ese hombre es interesante. ¿Estás interesada? No, solo digo que si buscas novio, debería ser como ese hombre. Tiene gusto. Mientras hablábamos de él, el hombre se volvió hacia nosotras. Tal vez. Él había notado que estábamos hablando de él. Cejas gruesas, buenos rasgos físicos, nariz alta, podría ser rico en el futuro. Él era el único, un hombre apuesto y con gusto, y estaba en un lugar como ese.